Finn ariv 7 er, ler pou zournal an kreol. Anou demar avek bann gran tit. Dan La Réunion, dram kot enn misie inn touy so mama ek so nies ek enn trwaziem viktim. Lapolis inn reisi aret sa mertrie la. Pandan konferans de pres MSM zordi, minis Avinash Teeluck deplor seki li kalifie de politizasion de bann depite lopozision par rapor a linsidan dan Sitadel. Stasion meteo finn anlev avi de vey de fort pli ki ti an viger depi gramatin. Pli boukou lapli finn anrezistre dan Quatre Bornes ek Montagne Signaux avek 63 milimet lapli. Par kont, akoz sa bann gro lapli la zordi, demin pa pou ena lekours, lapis ankor dan enn move kondision. Apre Air Mauritius finn prevwar 9000 siez adisionel lor lond sak mwa, demin pou fer lansman sa nouvo servis la dan Plaisance. Mersi ou finn zwenn nou pou linformasion. Nou koumans avek enn laktialite dan La Réunion. Zordi gramatin, enn misie 39 an finn pwagnard so mama ek so nies amor avan ki li al dan lavil, pran an otaz ek touy enn azan antretien dan enn lazans kredi agrikol. Li finn osi bles sis lezot dimoun. Enn fwa alerte, bann lotorite finn reisi aret li. Konsernan levennman Sitadel, komiser lapolis, dan enn kominike, lapolis dir ki li not avek inkietid bann deba ek bann komanter lor sa insidan la, lor bann radio prive, me osi lor bann rezo sosio. Li dir ki sa bann komanter politik la ek kominal la kapav kre bann prejidis dan lanket lapolis ki ankour. Li dir ki CID santral pe menn enn lanket aprofondi pou ki kapav met plis lalimier dan sa zafer la ek li konsey evit bann komanter inzistifie. Fini fer enn semenn touzour depi sa insidan Sitadel la, ziska ler finn ena 19 arestasion. Yer, MCIT finn aret Shehzad Sirou, ki ena 40 an ek enn abitan de Terre Rouge. Zordi, li finn konparet devan Bail and Remand Court ek enn sarz pli sever, setadir konplo finn retenir kont li. Li finn res dan prizon. Lapolis pe touzour rod bann lezot sispe ek bann anketer pe kontign vizionn bann kamera sirveyans ek ekout bann temwin. Ek swit a lafer Sitadel ek bann komanter politik, enn lekip MBC finn rekeyir bann temwagnaz, bann konpatriot plito deplor osi sa levennman la, me osi pozision ena dimoun dan parlman ki pe kre bann propagand. Zot finn osi komant lor fermte Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou asir sekirite tou dimoun. Sa vilin ki zot inn fer dan Sitadel, pa ti bizin ena sa. Misie Pravind Jugnauth res trankil. Be savedir sa pou kontigne alor. Li bizin pran aksion. Be kan li pe pran aksion, be lopozision pa bizin fer sa. Be lopozision pe briy labou. Li pa serye, li pe kre, li pe provok lesoz. Pe kre dout dan dimoun so latet. Sirtou mwa, mo enn mizilman, mo pa dakor seki inn arive. Parski normalman, problem ki pe ena deor, Palestinn, tousala, sa osi mo pa dakor. E mo trouve ena enn bann lopozision ki pe kre problem ar sa, pe kre dezord ar sa. Dan Moris, nou abitie viv dan enn bon fason, ena plizier kominote, nou viv ansam. Parski normalman, letan bann la inn fer, sipa zot pe fer enn program, sipa ki zafer, nou pa kapav al fer enn bann zafer ki inn deroule. Li pa lozik sa. Kan nou koz Lil Moris, Lil Moris se enn pei arkansiel. Tou kominote nou viv ansam. Me fode pa nou ena sa bann zafer la, li malere. E seki mo'nn aprann, lapolis inn fer bann arestasion, e lapolis pe fer so lanket. Les lanket swiv so kour, nou gete dan final ki pe arive. E mo trouve ena dimoun pe politiz sa dan enn fason ki li inzis. E sirtou, mo trouv lopozision, anfin, bann tet brile ki pa konpran ki pe arive. Lapolis inn fer arestasion, les lapolis fer so travay. La nou gete an final, kisannla ki koupab ladan. Sa, mwa, mo ti a kontan dir, kan nou pe viv dan Moris, nou tou kominote nou viv ansam, sakenn ena so par gato ladan, sakenn pe viv dan enn fason, nou tou viv ansam. Ti a bon, kouma dir, linite regne dan sa pei la. Normalman, wi, bien deplorab, me selman Premie Minis inn fer azir tre vit lor sa size la. Inn azir tre vit. E lopozision pe rod servi sa koumsi kouma pou fer enn propagann, koumsi kouma pou li fer, li per politik, li ale, li fer enn soz kouma li anvi toultan met baton dan larou nou Premie Minis mem, me li pou bon seye, me pa panse nou Premie Minis pou azir, epi mo sir li pou azir vit, ankor pli vit. Li pa les sa dife la alime, li. Li la pou tegn dife toultan. Nou Premie Minis, li la pou azir pou so pep, li. Anfin, pou mwa, personelman, mo kondann sa akt vandalism, bizin dir, ki zot inn fer la. Nou, Moris, enn pei miltirasial, nou viv bien an armoni. Mo pa'nn tro dakor kan mo'nn trouve seki inn arive. Dayer, nou Premie Minis bien sever e so mesaz bien for, li pou san pitie e mo donn li full rezon, parski li, li enn Premie Minis ki limem li responsab pou nou sekirite interyer sa pei la. Alor, si li pe dir li san pitie, savedir li pou pran bann mezir strik kont zot. E nou, mo pa panse ki bizin fer okenn polemik lor la, ni bann popilasion, ni bann lopozision, parski seki inn arive, li bien grav, li pa sipoze arive dan enn ti pei Moris, paradi kouma nou pei. E zordi, pandan konferans MSM dan Sun Trust Port-Louis, minis Avinash Teeluck deplor seki li kalifie politizasion de bann depite lopozision par rapor a linsidan dan Sitadel. Li finn osi rapel ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn klerman kondann sa bann insidan la e ki li finn dir ki li pa pou toler bann azisman ki met an danze larmoni dan pei. Bann insidan ki ti arive samdi dernie dan Sitadel finn komante zordi dan konferans de pres MSM dan Port-Louis. Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel dir ki bann lotorite pe pran sa kes la o serye ek ki lapolis finn deza prosed a 19 arestasion. Avinash Teeluck presize ki tou bann dimoun ki inplike pou aple pou reponn de zot lakt. Li osi dir ki Premie Minis finn klerman kondann sa bann azisman la. Le Premie Minis, lapolis, lezotorite, nou tre, tre serye lor sa zafer la e tou seki inplike, pe inport kisannla ki inplike ladan, aksion pou pran e li pou bizin fer fas lazistis. Le Premie Minis inn tre kler lor la. Nou pou san pitie kont se ki remet lape sosial de nou pei, larmoni dan nou repiblik an peril. Minis Teeluck finn par ayer denons seki li kalifie kouma politizasion sa bann insidan la par sertin depite lopozision. Li malere. E mo bizin dir li onte ki azordi, set insidan, set malere insidan, pe et politize a outrans, sirtou par bann depite ki siez dan parlman, bann depite de lopozision, ki defwa zot bliye, hein, kan ou depite, mem ki ou dan gouvernman ou dan lopozision, ou res enn depite de la Repiblik. E azordi, kan ou politiz sa insidan la, kan nou pe tann bann diskour ki zot pe tenir, be zot pe kontribie egalman pou remet an koz larmoni dan pei. A enn kestion lapres lor organizasion bann konser, Minis Teeluck finn dir ki li ti zwenn bann artis ena de trwa semenn, ena enn letid ki pe fer. Ena enn travay ki pe fer azordi pou asire ki zot gagn enn plas konvenab pou zot kapav fer zot bann aktivite. Dayer, dan bidze ti anons ki pou fer enn letid pou get enn kout, eski nou kapav servi Stad Anjalay, Koupin, pou fer bann konser. Dan pa lontan, nou pou an mezir pou rezwenn bann artis, reasiz avek zot e propoz zot sertin bann plas ki satisfer zot demann d'une part, me egalman satisfer bann kondision dezotorite par rapor a bann kondision ki abitie ratase avek enn permi doperasion. La Citadelle, ikonpri dan sa letid la. Alor, nou pou pran tou dan sel kou. Aster la, enn lot kominike lapolis ki pe inform piblik ki lapolis pa finn resevwar okenn demann dotorizasion pou konser Jamming zordi dan Petite Rivière. Lapolis finn notifie propriyeter la ek an ka infraksion, avi ki lapolis finn servi a bann organizater, pou ena bann aksion legal. E touzour pandan konferans de pres MSM, minis bann infrastriktir Bobby Hurreeram finn evok kontribision sosial zeneralize ek li dir ki sa ka la permet ed bann dimoun vilnerab dan pei. Bobby Hurreeram finn osi deplor konportman bann manm lopozision dan parlman ki li kalifie kouma enn maskarad. Minis bann infrastriktir nasional finn reponn a bann kritik lopozision konsernan kontribision sosial zeneralize. Bobby Hurreeram presize ki kas la finn redistribie a popilasion ek finn osi permet vinn an ed a bann pli vilnerab. Le CSG inn permet rekolte an 3 an 25 miliar de roupi. Se 25 miliar de roupi ki'nn ramase e ki imediatman inn redistribie a lapopilasion. E se sa ki finn permet a se ki nou gouvernman vinn an ed a bann pli vilnerab de nou sosiete. E inn permet a se ki nou pey pansion vieyes, ogmantasion sirtou. Minis Hurreeram finn par ayer deplor latitid sertin manm lopozision dan parlman ek bann komanter ki zot finn fer kont Speaker. Se enn gro maskarad. Fer dezord dan parlman, ki fer? Kouma ou asize la, ou fer fas enn Pravind Jugnauth ek so gouvernman for, ki pe travay, ki pe deliver? Kan ou'nn pas ou lavi, ou'nn pas 4 an ou lavi a dir ki eleksion kokin. E apartir de la, zot kone dan zot latet ki lalians Travayis, MMM, PMSD pe viv so bann dernie moman. So CSG, so dezord dan parlman, so dezord Sitadel, tousala lie, tousala se bann fason pou ki esey fer diversion lor klak mazistral ki Privy Council inn donn zot. Minis Hurreeram finn osi reponn a enn kestion konsernan enn sondaz lor lasenn politik lokal ki'nn pibliye par enn kotidien yer. Zordi ziska eleksion, ou tann tou kalite sondaz pou vini. Me vre sondaz, li pou kan le 950 000 Morisien pou apele aux urnes, sannla ki pou vre sondaz. E mo rafresi ou memwar lor enn zafer. An 2014, sondaz ki ti dir? 60-0. Rezilta ki ete? Mark Tigit boul vire, 0-60. Madam, isi, mo retrouv ou apre enn paz pib. Jusqu'au 15 décembre chez KFC, chaque Chicky Fun Meal t'offre un billet enfant pour Odysseo pour un plongeon dans l'univers marin. Qu'attends-tu ? Depi 4 er tanto, stasion meteorolozik Vacoas finn anlev avi de vey de fort pli ki ti emet depi gramatin. Se enn mas ler imid ek instab ki pe sirkil lor nou rezion ek pe fer ki ena niaz aktif lor lil ek akoz sa finn ena gro lapli ek mem loraz dan bann diferan landrwa. Ek swit a sa, 35em lazourne lekours finn anile parski lapis pou touzour dan enn move kondision akoz gro lapli, dapre stasion meteo. Letan pou ameliore aswar ek demin gramatin. Lesiel ti veti d'enn manto gri sa samdi la, avek defwa gro lapli ek defwa bann avers akonpagne de bann loraz dan diferan landrwa atraver pei. Sa letan lapli la, sete akoz enn mas der bien imid ek instab lor nou rezion. Apartir 10 er, nou ena bann niaz ki koumans forme e nou gagn pa mal de pli, sirtou sur laparti lwes ek Plato Santral. Bann sif li tourn ant 20 e 60 milimet de pli, prinsipalman sur laparti lwes ek Plato Santral. Dan lasware, li touzour posib, nou ena kelke avers lokalize, sirtou sur laparti nor ek est de lil, me gradielman, diran lanwit, sa bann niaz la li pou disipe. Sa bann kondision klimatik la, li pou okazionel, selon meteorolog. Sa bann pli ki nou gagne zordi la, se li karakteriz bann pli dete. Lemwa de oktob, li enn mwa de tranzision. Donk, par moman, nou pou ena bann sistem dete, bann sistem diver. Dan bann zour ki pe swiv, nou pou atann letan plito sek. Konsekans de move letan sa samdi la, 35em zourne lekours finn anile. Ipodrom Champ de Mars finn kopiezman aroze. Apre konsiltasion, Horse Racing Division finn kominike ofisielman ki lazourne pa pou kapav fer pou bann rezon de sekirite e antre a lapis. Finn egalman pran desizion ki pa pou kapav ranvway lazourne a dimans, pwiske lapis li pou touzour an move kondision akoz gro lapli. Pli boukou lapli ki finn anrezistre sa samdi la, sete dan bann rezion swivan: Quatre Bornes ek Montagne des Signaux, 63 milimet lapli, Riche Terre, 62 milimet lapli, ek Champ de Mars, 44 milimet lapli. Vey for pli finn anleve a 16 er. Stasion meteo pe prevwar enn ameliorasion letan apartir zordi aswar. Soley pou o randevou, anou revey demin gramatin. Nou koz letan touzour, me set fwa si bann estimasion Summer Outlook. Dapre sa rapor Servis Meteorolozik Moris la, lete pe koumanse le 1er novam ek pe fini le 30 avril dan Moris, Rodrig, Agalega ek Sin Brandon. Sezon siklonik, li pou apartir le 1er novam ziska le 15 me 2024. Plis detay dan reportaz ki swiv. Pou sezon estival 2023-2024, bann tanperatir pou siperyer a lanormal. Selon bann estimasion de Summer Outlook, bann premie lapli lete pou tom inpe pli tar ki dabitid, pandan deziem kinzenn mwa de desam prosin. Bann kondision atmosferik li pou propis a formasion de bann evennman meteorolozik extrem, kouma bann loraz violan ek bann gro lapli de zanvie a mars 2024. Sezon estival a Moris, Rodrig, Agalega e Sin Brandon, li pou koumanse donk apartir 1er novam 2023 ek li pou dire ziska 30 avril 2024. Sezon siklonik ofisiel pou kontigne de 1er novam 2023 ziska 15 me 2024. Apre zordi, pandan lanwit, pou ena leklips ki pou koumanse 23h34 ek pou fini dimans 29 oktob, 2h28. Sa fenomenn la, li pou vizib dan Moris, Rodrig ek Agalega. Se enn faz ki pe termine ek enn lot ki pe ouver pou bann loperasion dan Air Mauritius dan Langleter. Konpagni aviasion nasional pe delokaliz so bann operasion dan airport Londres Gatwick ek pe ogmant so kapasite siez lor sa destinasion la. Demin pou fer lansman sa nouvo servis la dan Plaisance ek vol inogiral pou kit Gatwick lindi le 30 oktob. Sa transfer depi Heathrow la pe arive apre preske 50 an aktivite ek sa montre ki li an lign avek nouvo stratezi komersial Air Mauritius. Bizin osi kone ki bann aktivite dan Langleter finn atenn so nivo avan Covid. Anou ekout Laurent Recouvrat, Chief Commercial Officer Air Mauritius, pou plis detay. Les slots, Londres, Heathrow est un des seuls aéroports au monde où les slots ont une valeur marchande. On les garde précieusement et actuellement on les loue à une autre compagnie. On garde la capacité de revenir sur Heathrow si les conditions du marché le nécessitent. Osi, dan laktialite, dan kad lazourne internasional langaz kreol, Ledikasion pou Travayer pe organiz enn kolok lor trwa zour, setadir li koumanse yer 27 oktob ziska demin 29 oktob. So lobzektif, se fer lepwin lor progre ki finn fer konsernan langaz kreol. Nouvel letan aster la, ena bann avers lokalize ki touzour previ pandan lasware. Lesiel pou eklersi gradielman par laswit pou fer bo tan pandan lanwit ek demin gramatin. Tanperatir minimal pou ant pou ant 18 ek 20 degre Celsius lor bann terin eleve ek ant 21 ek 23 degre Celsius lor bann rezion kotier. Bann devlopman niaze touzour previ dan lapremidi lor plato santral ek lor parti wes lil avek bann avers lokalize. Letan par kont pou mi kouver ayer. Tanperatir maksimal pou ant 25 ek 27 degre Celsius lor plato santral ek ant 29 ek 32 degre Celsius lor litoral. Soley pou al kouse 18 er 16 ek li pou leve 5 er 29. Nou finn ariv lafin sa edision la. Mersi ou finn swiv li e bonn sware e bon apeti si zame ou pe pas atab.